Kardom Karbi Anglong News Channel kelang arat do-an aphan ta nelihin pen adap kimi akardom nangpajir iklo, kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta than ponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, non birta angton pen arju pon iktha. Nampi a-ingnar kaphirnu ajok inut ningkan 49 asarbura apran kedam. Nijang Karbi Anglong keparlo Kheroni Police Station angkang Hawaipur Jiribasa Phetapera arong amekar Nampi a-ingnar katengkhengdun ajok inut ningkan 49 asarbura apran kedam. Chiti achiklo niphai 21 ajo porphai 8 apor malom Hawaipur ahithi pen hem kachedambom apor ahut Nampi a-ingnar kaphirnu ajok inut ningkan 49 asarbura karlitang Porsuram Chauhan apran kedam. Non malom Hawaipur Jiribasa Phetapera arong arni kangsam porphai 6 pen lote Nampi a-ingnar kijui jam ajok rong arat atum kedo kethak kesung kachetong pusi ningjepon. Rong arat pen kaningjepon ke Kheroni Southern Range Forest atum aphan birta pi pusitame ingnar kephlungji aphan vangve pusi ningjepon. Lapen lapu kethitang abang arpum aphan Kheroni Police Station along an vansi Diphu Medical College and Hospital, DMCH along postmortem keponji aphansi sikdang ponlo pusi birta ripdunlong. Kheroni pen Kamsing Dera report, Karbi Anglong News Channel. মানুহজন বজাৰৰ পৰা আহোঁতে ধৰক 7টামান বাজিছে। বাজি পেলাই ৰাস্তাত গাঁৱত কোনো নাই, এই ঘৰ ঘৰ নাই। আহোঁতে আৰু আপোনাৰ স্কুলৰ সন্মুখত আহোঁতে এই হাতী আৰু মানুহ দেখি পেলাই সংঘৰ্ষ হৈ গ'ল। সংঘৰ্ষ হওঁতে দৌৰ মাৰি এক গাঁওবুঢ়াৰ পিনে গ'ল, গাঁওবুঢ়াৰ ঘৰত নাপাওঁতে আগাতে এটেক কৰিলে। কেইটামান বজাৰ ঘটনা এইটো? 7টা বজাত। 7টা বজাত। মানুহজনৰ নামটো? পৰশুৰাম চৌহান। তেখেতৰ ঘৰটো কোনখিনি আছে? এই ভেটাপাৰ, ভেটাপাৰ, জিৰিবাছাৰ পৰে। ভেটাপাৰ। আৰু যোনটো অঞ্চলত ঘটনা সংঘটিত হৈছে, এই অঞ্চলটোৰ নামটো? জিৰিবাছাই হয় এইটো। এইটো জিৰিবাছা নেপালী গাঁও, এইটো জিৰিবাছা ভেটাপাৰ গাঁও। আৰু হাতী হাতীটো আপুনি আগৰ আগমুহূৰ্ততে এইটো এই আমাৰ এই ঘৰ পৰা আগত পৰা গুচি গ'ল, গুচি যাওঁতে এখন হাতী নহ'লে পাঁচটা আছে, সদায় পাঁচটা যায়। সি কালি এখন নহয় হাতী হ'ল। হাতী গৈ পেলাই ইফালে আকৌ ঘূৰি পকি থাকিলে। সি আহি আছিলে সম্ভৱ। সি আকৌ গ'ল, হাতীটো এই বেলবাৰী পিনে চাইডত গৈ আছিলে চাগে, সি ৰাস্তাতে তাক এটেক কৰিলে। হাতী মানে সদায় চলাচল? সদায়, সদায় একদম আতংক কৰি আছে হাতীয়ে। ডেইলি 6টা বজাত যাবই নোৱাৰে এইটো ৰাস্তা। 5:30, 6টাৰ ভিতৰতহে যায় হাতী। আৰু ৰাতিপুৱা 6টা বজাত, 7টা বজাত আহে হাতী। এই ক্ষেত্ৰত আপোনালোকে ফৰেষ্টক কিবা যোগাযোগ কৰিছিলে? ফৰেষ্টৰতো যোগাযোগটো ফৰেষ্টৰতো যোগাযোগ কৰা হৈছে, কিন্তু ফৰেষ্টৰ মানুহে নাহে ইয়াত। ইয়াত ফৰেষ্টৰ মানুহ নাহে। এই হাতী যেতিয়া মানুহ মাৰিব, তেতিয়াই আহে। তেতিয়া আহে। মাজত নাহে আৰু। আকৌ তাৰপিছত এতিয়া আহি গ'ল জাক হাতী। এতিয়া এই জাক হাতী অহাৰ কাৰণে এতিয়া আমাৰ এই ধান খেতি, পথাৰ খেতিৰ কাৰণে বহুত নষ্ট কৰি আছে। এটা দুটা নহয়, 100টা, 150টা হাতী আছে। এতিয়া ফৰেষ্টৰ মানুহ কোনো নাই, আমি এটাও দেখাই নাই আজিলৈকে। এই এক্সিডেণ্ট হ'লে আহি যায়। মুঠতে এতিয়া আপোনালোকে আতংক পৰিৱেশ। আমি আতংকত আছো। আমাক মানে একদম হেৰি থাকিবলৈ ইয়াত মানে হেৰি নাই, শান্তি নাই। শান্তি নাই। আৰু পূজা সময় আহি আছে, পূজাত এতিয়া আমাৰ এইটো দুৰ্গা পূজাত যোৱা ৰাস্তা, আমাৰ প্ৰগ্ৰাম হ'ব ৰাতি, গাঁৱৰ পূজা, কিন্তু সেইটো ৰাস্তা যাবই নোৱাৰে হাতীৰ কাৰণে। मेरे पिताजी हैं, बाजार गए थे, बाजार से आ रहे थे, बाजार से आने में ये घटना हुआ है। लगभग 8:30 बजे तो जीरीबासा जो है, जीरीबासा का आदमी लोग फ़ोन किया, फ़ोन करने के बाद हम लोग पता चला आए हैं। और क्या नाम है पिताजी? पिताजी का नाम परशुराम चौहान है। आप लोग का गाँव? गाँव जीरीबासा भेटापार। भेटापार। हाँ, मौजा हवाईपुर है, थाना खिरोनी। अच्छा। सुनने में आया है कि वहाँ में हाथी ऐसे निकलते हैं? हाँ, हाथी डेली निकलता है, शाम को 6 बजे, 5:30 बजे से ही निकल जाता है उधर से हाथी। अच्छा, अच्छा, अच्छा। जी। अभी खैरनी थाना में लेके अभी खैरनी थाना में लेके आया है। आपका? मेरा पिताजी हैं। पिताजी। हाँ। Men Tisso arong along solar project compensation aphuthak Karbi Anglong Land Protection Committee lapen rong nerkep rong sirkep arong asar atum pen pherangke amei ingnisi ning kangsamse chepaklangpo. Patumi niphai 22 Chiti achiklo adap porphai 11 apor malom pen Men Tisso arong along solar project compensation aphuthak arsikjit pen chingki chingvai paruponsi puthot pherangke amei setame ingnipo. Labangso pherangke amei along Karbi Anglong Land Protection Committee atum pen ningduk chepaklangpon atheke kedamtang apor ahut sitame laso adim along ke solar project aphan longle pithekthe pusi chesongbomlo. Bonta aphi thu abangke Karbi Anglong Autonomous Council atum pen compensation aphuthak arsikjit pen chingki chethandet pen abangke compensation longpo pusi kadokave solar project keparlopon arong arat atum anta chekroidunsi aron ateng pen keklem nangji ason anta klemdun patang pemelo. Bonta non apor haladak arong arat atum kamanghumeme alam abangke Men Tisso, Lokpo Killing, Bonglong Terang, Kania Hanse, Hatoka, Kramsa arong, Sam Teron, Miji Kro, Kehai Terang, Mohori Teron, lahai hai arong alongle solar project kaparlopon. Bonta non apor abangke lahai arong amen ke a-list anta avedet. Lasi kidukdet arat Karbi hijan ke lapu-an chechongthui nangne, chechenek holo nangne. Lapen longle ador chiri isi pen 1.75 lakhs vet ke longle nangpek thekthe pusi pherangke athengno pen ningduk chepaklangpo. Bangso apherangke amei along rong nerkep rong sirkep arong asar atum pen abangke isi kachoro alamthe si pajirpo. Atheke lahai hai Men Tisso, Bonglong Terang, Kania Hanse, Hatoka, Kramsa arong, Miji Kro, Kehai Terang, Mohori Teron, lahai hai arong alongle abangke solar project parloponpedetsi amen ta klangkledetlo pusi pherangke athengno kachoro alamthe chepaklangpo. Bonta kijutsi karjumeme alam abangke lapuson helo. Men Tisso, Lokpo Killing, Bonglong Terang, Kania Hanse, Hatoka, Kramsa arong, Miji Kro, Kehai Terang, lapen Mohori Teron, lahai hai arong alongle Karbi Anglong Autonomous Council atum kepangjok tekang binongsi amen a-list kepaklangponpedet binong loma, mate alongle abangke solar project parloponlaplo, bonta arong amensi kebiponpe binong ma. Karbi Anglong Autonomous Council kethe kiding atum kopisi kamathapo, lake aporsi ethanpo. Hidipi pen Protap Engleng report, Karbi Anglong News Channel. Kardom nangpajirlo, kardom. Pini pi apotsi ilitum dak kachingrum nangkok ma lake ningdukpik alam. Labangso alam chethan damlo pulote ning buprup alam lake. Athe pini arni neli chiru re ta un-edetlo. Athe pini ladak nelitum Borjan arat atum aphan nangka-oinai. Ningduklo. Diya tha neli chiru nangkoklo. Neli kachiru neli methang jongjong aphan neliphan nang thangta nangpi nangne. Te boi phis tame nelitum Karbi lo. Borjan arat ta Karbi lo. Pi apotsi nelitum aphan Karbi pu nangchininedetlo, Karbi Anglong arat pu nangchininedetlo. Nelitum labangso non solar project kaparlodet area amonit atum keduk thektik thektik. Pini nelitum lason amei nangning tungte ban nangkangniji aphan mathathe tame pini nelitum ingni nangkoklo. Pi apotsi ingni nangkoklo atheke pini ladak solar project nangbiji pu mentune pen nangchenglo. Ha kecheng ho nelitum chedonde ladak athe nelitum thenglang lohan kachuan adim. Ladak nelitum saguri baguri kedo atum ave, nelitum thenglang lohan achojor pensi chepangreng arat atum saide. Nelitum aphan labangso anam pijong sing parup pihup pulote nelitum apoksi nangkerak vanglo. Athe nelitum dak pensi piso eso chepangreng. Osomar lo pacharli punon. Rit jai choklem nelitum chek inghin cho-e. Athe Karbi atum ke ha purup purup ha hako akai pen ta nelitum ke, ilitum Karbi akhei atum ke insurance pu ahormu ke la chek inghin acho-e, thengpi thengphrang acho-e hanlo. Te boi phis tame pi apotsi nelitum aphan pini arni lason nangkevilo, je nelitum alongle ke-endetji. Te boi phis tame ladak arong amen nangpaklanglo, rong throksi arong amen si nangpaklang chot. La rong throksi amen, arong amen ke lahai hanlo. Kechengsi lake Lahorijan, hini ke Khatkhati, kethom ke Borlengri, phli ke Karagaon, kethom, sorry, pho ke Longkathar, throk ke Lalmati, throksi ke Nahorjan. Tangte alongle ke ladak nelitum arong alongle si endetji, bonsitame amen ke haladak atum si klangji. Tangte lake nelitum aphan kopilo, lake nelitum aphan nangkachongthui kalima, nelitum a-ok avi nangkechoji pu ka nangmatha nangkeklem kalima. Pini nelitum ahin pen nanglitum aphan nang-arjulo. Pini nanglitum lapuson nangkevi ke nelitum aphan kopisi nangmathalo. Nelitum Karbi kalidetlo ma? Pini hala rong throksi amen si paklang chotlo. Alongle ke nelitum alongle si nang-endetpo. Anke la chot ta kalilang. Arnisi niphai 17 arni si paklangpon pulo teboi phis tame nelitum kelong ke niphai 20 ajo si nelitum kelongpon labang ke konat pen lo? Thekar along si paklangpon lahenlo. Kepaklangpon abang ke lake Karbi Anglong Autonomous Council Department of Revenue, KAAC Secretariat. Kepaklangpon abang ke Joint Secretary alangli Rongpi Sangho sir si paklangponlo. Ladak abang kemention po lason henlo, all land owners falling under 1000 megawatt solar power project at Lahorijan Diphu Revenue Circle. Declaration of cut off date Assam Solar Project. Lake a-date abang ke 25 arni si kipi. Teboi phis nami pini arni ada nelitum aphan komat ma si amen idun maidunde ma nangpaklangklelang. Nelitum amen ke submit detlo. Ta pini arni ada nelitum aphan nangli men nangdunlo, Kasang amen nangdunlo, Banre amen nangdunlo, Babu amen nangdunlo, pini nangpaklangklelang. Te nangpaklangklepin pen kosonsi nelitum ka-rectify thekpo, pa-correct thekpo, kopilo lake. Nangkachongthui kali ma. Ako arni hotlo hotlo ta ni 7 pu, ni 7 ta nelitum ha apor nangpilable. Hala 17 pen pusi arni nanghotlo. Teboi phis tame arni kehot alo nangpaklang nelitum aphan 20 ajo lai kopilo nelitum aphan nangkevi ke. Nelitum aphan avi nangchongsip kali ma la. Nelitum la nithom erang bong e nangtum rep rep nangtum rai rai po anke nelitum aphan thang ta chini pabang huprong palong le pondetpo pusi kemathalo ma. Lasonsi nanglitum kachesiklo ma. Tangte jongsi hala four lane alongle aphan jongsi correction aphan jongsi chiklo jon kali chiklo jonni ador apor kipi. Ni 30 an apor pipo londe pipo si la ni 7 avelo. La ni 7 ta pipo si apor nangpilapledetlo. Nelitum ni 7 kali 25 kali. Chiklo jon an apor nangpinai. Lapen ke nelitum aphan lason nangchongthui nangchobai nangne. Nelitum aphan ahokpet ador ateng pen compensation nangpipe. Lapen ke alongle kedo ateng pen compensation nangpipe. Rat atum aphan aning pangsamse pulote nelitum ke chak thekthe. Kalite nelitum erset prongset tame chesong nangkokpo. Nelitum avi aphik pabu nang. Nanglitum pabu nang pu mathasi lason nangkevilo bo. Nelitum avi aphik ponoi tame nelitum la nelitum abhiti nangchepek thekthe. Lasi puthot nangchoningri thule thotlo. Nelitum longle nangpekpe pupelo mentune pen lasi nanglitum nangkehang ateng pen. Sorry. Nanglitum process longle ador ko-an mata nangpachinipo. Lapen ke ko-ansi nanglitum aphan kelongnei mata longpo pong pachinipo pulote wa phis tame non arni anta nelitum aphan nangpamanghu lang. Nelitum nanglitum aphan nangchohanglo. Rong arat lapen la nelitum committee lapen te rong asar, la council angbong ilitum agreement do nangji je labangso alongle ke la-an ador pensi kipilo pu labangso along ke rong asar atumsi signatory power dovek nangji pu tangte nelitum arong amen avedet pon nelitum arong asar atum nalo signatory power kedolang konatlo signature chipidun ajakong doi. Tangte hala hoitu hai mene nanglitum kamatha hala rong 7 along chejok donoi pu. Hala rong 7 along chejok donoi pulote hala rong All India Marwari Yuva Manch pen pater piponsi Drugs Free Campaign, Say No to Drugs, Say Just to Life in collaboration with Karbi Anglong Police. Non malom kithurmi ariso ejang atum aphan kathe-ang atovar kevanji aphansi All India Marwari Yuva Manch lapen Karbi Anglong Police chelang rappet pen kithurmi ove kimi ariso ejang aphan koson pensi drugs kecho pen kachepahelojima lapen monit akai along kengkam keme kachejor pon thekjima. Labangso aphuthaksi cheroktok pen rakiar kecho ason an pen chepahelo ponjima pu aphansi awareness ajaimek dengponlo. Ladak Diphu Marwari Yuva Manch pen Manja an cycle kevek kachepate pon asai dengponlo. Labangso kachepate pon ajaimek along Karbi Anglong SP Sanjeev Kumar Saikia pen ajoksi labangso drugs free awareness campaign ingpudunlo. Diphu town pen Manja an cycle kevek kachepate pon along kechengsi mate first position lake Rishikesh Bora, Assam Police, second position kelongdun Thare Raj Teron, third position kelongdun Sarbongso Tisso, alanglitum bangkethomsi cycle kevek along anong nam kimi chepalongdunlo. Tangte labangso Drugs Free Awareness Campaign All India Marwari Juva Manch pen kachepatirpipon Jabangphu pen pherangke athengno kethanpon alamthe angton pen arjupon ik sinang. News report, Karbi Anglong News Channel. কোনে কোনে কৰিছে? আমি থিম ৰাখিছিলোঁ drug free campaign, মানে say no to drugs, say yes to life. আমি better society, better environment. আজিকালি পলিউশ্যন আমি চাই আছোঁ, ইমান পলিউশ্যন হৈ আছে। তো সেইটো কাৰণে আমি মানে জাষ্ট এটা theme, better environment and better for society. Say no to drugs, say yes to life. This is our theme. এতিয়া ক'ৰ পৰা ক'লৈকে? আমি ডিফু টাউন, আমি মাৰৱাৰী বিবাহ ভৱন টু মাঞ্জা টাউনলৈকে, 16 কিলোমিটাৰ। অৰ্গেনাইজ কোনে কৰিছে আৰু সহযোগিতা, কলাবৰেশ্যন এই কাৰ আছে? অৰ্গেনাইজ আমি মাৰৱাৰী যুৱা মঞ্চ মিলি পেলাই কৰি আছোঁ। আৰু ডিফু collaboration? Circle, collaboration with Karbi Anglong Police. তো SP চাহাব আহিছিলে, SP চাহাবো মানে এইটো আমাক থিম দিছিলে কি বোলে drug free campaign এটা চলাব লাগে, এইটো ছ'চাইটিৰ কাৰণে। আজিকালি আমি চাই আছোঁ মানুহকেইটা মানে ড্ৰাগছৰ যিমান প্ৰভাৱ পৰি আছে, specially on young generation, তো সেইটো আমি ফ্ৰী কৰিবলৈ বিচাৰিছোঁ। বঢ়িয়া। Pangthek thekthe achomang atum puthot patove porphai kep apor malom Umkhermi Jenra Phangcho arit mendu me kai tekangcho. Mokoilum Police Station keparlo Umkhermi arong along patumi niphai 21 Chiti achiklo ningkan 2024 ajo porphai kep apor malom Umkhermi arong asor Jenra Phangcho arit mendu pangthek thekthe achomang atum vang pen rit mendu me kai tekang choklo. Lapen hormu hortar kanahokpon lake kecho asang 25 kgs kachi-um ape lapen kachingthang ape ri phule phukok battery penang an kanahokdun dolo pusi arit ahemphu pen nangpachinidun. Honthe meme kedamtang Paipai achiklo niphai 31 ajo setame SDB Khorsing Milik arit mendu setame me kai tekang choklo. Lapen hanso setame phu tekang laplo. Laso adim pen asap kahelo 200 meters anbak si dolo. Setame puthot patove ajo Jenra Phangcho arit mendu setame me kai tekang choklo. Lasi lakha sirkep Amreng constituency along kethe kiding atum MAC Rina Terangpi setame adim aklong an nangkapeleji aphansi Umkhermi arong asor atum pen kachiningri parupo. Tangte pherangke athengno nangkapachinidun alamthe le angton pen arjupon ik sinang. Mokoilum pen Kohelet Milik report, Karbi Anglong News Channel. Tum neli korte amandu lo, dak Jenra Phangcho alangli mandu si patove ajo apor abang ke netum ta chinine, te tove ajo si kekai ke kekailo. Athe patodap adap neli korte abang chelong nang achelang, lapen thu bu ta dak mandu si chibidang kok. Amatsi lahai a nangchipi haya si todap pene baye nerkep apor alangli abang dak mandu along nangchelelo, ana mandu along nangchele puthot ke mandu abang ke avedetlo, mechodetlo. Lasi nelitum aphan phone nang-call si nelitum ta patodap adap nangledunlo, nelitum nangledun ta avedetlo. Ahormu hortar ta mecho-etlo. Ne labangso amandu komatsi kekai ma nanglitum chini ma? Nelitum kahonde ke nelitum ke chomang atum aphansi nelitum ke pinlo. Labangso amandu me kecho pen ajok kopine hormu collection lason do ma? Collection ke dohoilo, pene sangli ni kor pho bag ta alangli abang. Non kelong jaroi ta daksi sakok leji pusi sang tuk patumi chevandetlo. Amatsi solar ta plangthom pen battery, an pen phule phukok, choi peri, pen kumbol ta pakthom. Lahai nupak pene pene ahormu anta nuksan thailo, payar lo, meche thailo. Pen kedamtang kotona mate hadak along adim me kekai adim pen non dak patove me kekai adim an ko-an kahelo dolo? Ladak pen ke pene 200 meter ansi duchot koji. Bok herlo kedi. Chitu bok herlo. Ante nanglitum non labangso aphuthak nanglitum kopine puje dolang ma? Ante nanglitum council kachari kethe keding atum aphan nanglitum kopine puje mate kachiningriji laso alam aphuthak do ma? Council kachari atum aphan nelitum kachiningri abang ke nelitum amar ta luksan ta dolo, onghoilo, lapen thu nelitum aphan pu, nelitum Khermi ahavar aphan ta nelangdun asonte pusi nelitum abang ke chiningrilo. Pini abirta ke lapu-ansi kangton pon iklo, dome thakme.